Huriani tuhata horasma dihita salutna. Adorang sota mulai acara partang yang ata di Bornginon, martang yang nahohoma hita di Bagasar Rohata. Amin. Tapasonang marohata, tapukama partang yang ata, maredi mahita sebukweden nomor 17 ayat 1 dohot ayat 2. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia natumo palangit dohot tanoon. Amin. Tungi sema dongakku diak kabanua gijang, jala dukod diho dangadong dihalomo rohaku di tanoon, nat pemerus sibuku dohot rohaku, saya dibatalo partano batoan di rohaku, jala pardabaraku saleleng nileleng na haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata asi maroham dihami, aidang tarbain hami mabahen manang aha, molosoho dongan nami. Dibaheni say lehon ma dihami roha banwa gijang, asa tau hami manibangi dohot mangulahol lomoni roham. Say dongani mahami, asamian hami di bagasan ho dohot di bagasan hatam. Mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma epistel di pertanyaan Bornginon imana tersurat di Pesalmen 104 ayat 1 sahat ayat 3 dohot ayat 10 sahat rodi ayat 24 mar sore-sore mahita majahat. Puji majahoba ale tordikku na bolon situtu doho ale jahoba debatakku marpahean hasangapot dot hamuliau doho. Ibana manggulang-gulangi dia akan nabilut na pergijang
Uretana do dibayan akau bunih, mardala-dala do ibana di atas habong ni alugu. Ibana patubuh duhut dipinahan, dohot ikau rata bahan parulian ni jolma, laho parwarhon roti sian tanoon. Butong ama akahau ni Jehovah, akahau ares ni Libanon, akka nasinuan nai. Akka bedu do na puna dolok akka natiboi, hapurusan ni akka atwasu do akka dolok batu. Hodo mabain haholomon, jadi tubuh maborngin, disima gumamang saluhut binatang harangan. Bisar mataniari mangisuruk manasida, laho manggopang tubagasan liang nasida. Tungnalan situturo akka jadi-jadianmu ali Jehovah, saluhut nai dipoliho marhite-hite hapistaran, tunggok jadi-jadianmu do tanoon, ima sahatna, martua do akka natumangihon hatan debata, jala naupiopsa. Amin. Tapi gema ede puji-pujian sian Ina Teresia, diuduti manon sian ama pertukuan.
Mari dimahita siap bukuende nomor 774. Tumma parsiadu mual hangoluani udara bibatali akadulok nurura nampelangit Ali Tuhan debata amanami namarhabang sa di Banua Gijang. Mauliate puji-pujia di sobahor rohanami Tuhan. Ala sidoho tolongmu na toktong madongani, mangaramoti, mangiring-iring, manogu-nogu, pardalanan ninggolunami. Siya nakatikina salpu sahat tunuaeng, toktonggo di bagasak kay pason.
di bagasan las ni roha kami Tuhan, majo mamuji pasanga guarmu na badiai, tarlobi maborngino Tuhan, diudut hodo pehosanami, diliako hahipason gogo tiki ngana dihami, terbaik kami nakiborhat sa tonga-tonga ni bagas nami bi, marpungu kami Tuhan di bagas joromon, dinahupahami partangyangan wik, di tonga-tonga ni huriam hakabipi cibuburon. Asiro hat Tuhan jongjongi partangyangan namion, jongjongi roha doho pikiran nami ganop, anggiat disudia kaparedeo pamujon nami nasosadiaon, gabi puji-pujian nami otuho tau hasang apo di guarmu. Nang akadongan nami naso apalaburak marsaur doho tami di partangyanganon, manang di dia bina sida, dongani ramoti pasu-pasu mana sida, tabaya kasilas ni rohai di nasida, asanggia marhitesian itu halam di tadana sida asido tolong. Suak songoni matuhad di partangyangan nami bornginon, di nanaing tangi honon nami hatam nabadiai, nanaik patol hason ni naposom Tuhan non. Buka rohadoho pikiran nami, asataka suatu sihami nanaik sidohonon ni hatami. Halak naoto rohami Tuhan, maol waktu sihami nanaik sidohonon ni hatami. Alani Tuhan buka rohadoho pikiran nami, asataka suatu sihami nanaik sidohonon ni hatami tunggolu nami. Takas nakatami, huha ngoluho kami tu akatik kinanangro. Pasu-pasu inanami naposom nanaik pasahaton. Anggiat margogo inanami tuha pasahatok katami tuhami. Asanggiat marhitesian ilah butadahami asidoh tolong. Suak songoni Tuhan nang di partangyangan nami bornginon. Huwa kami tuadopamu, dongan nami ruas ni huriam. Na di bagasan arsak parukilon. Dinaung jumolo ni alakmu, inan na hinaholongan nasida. Siak tonga-tongani keluarga nasida. Siang keluarga siboya. Imay nanami inang boru hutapia. Asiro hat Tuhan. Suruh todim nabadiay man orang roha do pikiran ni sudi keluarga. Asaunak sa itu matangi sunang mga dumnang madeli nasida. Alang dia makirim nasida Tuhan dia kapasu-pasu dia kasilas ni roha. Na naik patongonomu tutonga-tonga ni keluarga nasida. Tu akatikinan ang roh. Suak songonima Tuhan disaka rencana ni hasuhuton. Dinanaik pataruon nasida bakke ni nanami cingana para diana parsatokina diari marsugut homa Tuhan nama jongjongi ulauni pada waka ulauni sibulis lean ari natiur asanggia merdala sude ulauni hobar tulomone roha suak songoni mamusai Tuhan di partangyangan nami bornginon macetoro ruas ni huriam di bagasa parsahiton tarlubima Tuhan di si Maura boru manik weksada natongon wengok nami di rumah sakit Ciracas ama nami ama Kutagalung wek 2 natongon wengok nami di rumah sakit Patmawati jalahu bigi hami barita Tuhan tuari marsugut naeng madohoti operasi ama nami pasu-pasu Tuhan operasi nanaik patupao ni tim dokter marsugut pasu-pasu nangaka dokter asabui mardala nulau ni hopar tulomone roham. Suak songoni nang disi putri Claudia boru parhusip sian we opat na tongon wengok name di rumah sakit Polri nang diamanami amang jesiahan we opat na tongon wengok name di rumah sakit umum Takengong nang disi Kepin Panggabian we onom na tongon wengok name di rumah sakit Bunda Harapan nang disi Kenjo Papahan Weksia pemulihan di tonga-tonga ni bagasna disi Elsa boru parapat wek 10 na tongon wek pemulihan di tonga-tonga ni bagasna si Ricardo Huta Barat wek 10 na tongon wek pemulihan di tonga-tonga ni bagasna nang diamanami amang tesi right wek 10 pemulihan di tonga-tonga ni bagasna dinanami inak situasi bolon boru silalahi sian wek 10 sada na tongon wek pemulihan di tonga-tonga ni bagasna diamanami je sinaga inang boru silalahi wek 10 sada na tongon weng di nagra nang dinanami na pajaita boru nenggolan wek 10 sada pemulihan di tonga-tonga ni bagasna nang di si Kristian Panggabian wek 10 sada
na tongon nuaik pemulih di tonga-tonga ni bagasna asiro hatu hadi sudia kadongan nami namar sahiti nungatung lojak kadongan nami mangalulu yak kahamalumoni nungatuk kaci di hilala nasida lan yak kapar sahiton nasida alani Tuhan mangalopitangan dohami nuhuriam di pertangyangan nami bornginon mabuan nasida tu adopamu asiro hatu Tuhan surdu kotangamu nabadia nagok pasu-pasui majama pamatangnya kadongan nami namar sahiti masih holo pehami Tuhan liano muhamalumon liano mugajang nyumur dia kadongan nami asanggi atau katikina nang roboi hami muse rak marpungu marlas niro hamamuji pasangat pokok alani Tuhan pasu-pasu maka ubat na pinangan nasida pasu-pasu nangaka tangan ni parubat asanggi marhita kai boy tumibu bolok tanggal persahitoni sapa matang nasida tumibu hami marolo polok mamujiho papos rohani sudah keluarga naliano muhamalu mordia kamanami nanami namar sahid asanggia marhitesian itu halam di tadana sida asido tolong suak songoni ma Tuhan nang aka program kerja aka ulau pakobasion tarlobi Tuhan pesta ulang tahun pesta gotilon pesta puncak tahun okumene na naik patupau nami tu tanggal 20 na naik Oktober na naik ro asiro hat Tuhan saya patulus mamardala do dengan sudia kapak kobasun nami asa sadahami marolopolo marlas niroha di mata ni pesta na naik patupau nami pasada roha do pikiran nami rahuti hami marhite holong asa sadahami Tuhan mangula kaulaun nami tarlobi mamuji pasangat pokok suak songoni ma Tuhan di hari Sabtu di namar sakap remaja na poso bulungi huriam naik patupa drama munsodoho 5 di tonga-tonga ni huriam tuktuhi roha doho pikirani sudi ruas doho perhalado asara ria hanya masih beta-beta madoho tiulauni asanggia marhitesian itu halam tadahani asido tolong satokin na itu hamula bi mahami nang mulak kay madakot na kabagasnan dongani ramoti hami tu hadia kapardal nami padawa bata padaw permaran palas rohanami anon boy pajupang dohotakan awawalongi hami di bagas nami bi nang di tonga-tonga ni bagas nami ramoti pasu-pasu dongani rupi hami tu hadia kaulaun nami asanggia marhitisiani las rohanami mamujiho nang mangulak kaulaun nami jalo matuhan hilek pangiduan nanion marhite-hite guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tapi gima ende puji-pujian sian kur wiksada diduti manon kur wik 12.
Maredehita siapuk gede nomor Pitrau Sabutulu ayat sada dohot ayat opat. Tuhan situ pasaluhun hodona armuliai dan datara saluhun nilehon mi Dilkawos doa nakmi lahumulus jumai dan datara samasi nilehun mi Asini rohama dihamu dot dami sian debata amata dot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Uriani tuhata hatani debata nagabe turpuk jamita di partangyangat tabornginon imana tarsurat di berita nauli nasinurat ni si Johannes biddu tolu ayat 10 tolu tolhas tu ayat 10 walu hujahauma dihita. Dangadong nama naik tu banua gijang ia so nang tuati sian banua gijang ima anak ni jolmai na di banua gijang ihian jadi songon nang pinatibbo ni si Musa uloki di halongonan songoni naing patibboon anak ni jolmai asa dapotan hanguluan na saleleng-leleng na ganup na porsia di ibana ay songonod do holong ni rohani debata di Portibion pola do anak na nasasadai di lehon asaw nang mago ganup na porsia di ibana asa hanguluan na saleleng-leleng na di ibana ay dang na disuru debata anak na itu Portibion asa uhuman na naing paluaon na Portibio tahe ubahen na disuru dang si uhuman na porsia di ibana alay anggon na soporsiai nungahon na uhum ala soporsia ibana digowar ni anak sasadani debata ido yang go sahat ni turpugi hamo kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus molo taparuhahon adorang so turpukon unok ni jamitaon sa sitong nataringo tu pakkatayon ni Yesus dohot si Nikodemus pakkatayonon boydo gabesada odolad dihita ganup parjupangan rap dohot Yesus pasti ikon makorhon hamubaon halongangan dohot haibaruon semua pasti akan membuahkan hasil yang manis ketika kita berjumpa dengan Tuhan Yesus suku-sukunna bohado carana tarbain nuaingon pajupang do Tuhan Yesus dang terbaik kita nuaingon langsung paadop bohi do Tuhan Yesus alai marhiti aka parsaurata di si tanak hata ni debata di parsermonan isarana adong do dibuka parsermonan paropuan parhalado naposo bulung pe di patupa partangyangan do parmingguon do partangyangan wik i mata argahon mace arga situ tudoi manang dinaposo bulung jok do dibain guarna pendalaman Alkitab ada diskusi ada sharing di sidolam di pamorahita dari yang tidak tahu menjadi tahu karena dari penciptaan juga dari yang tidak ada menjadi ada jadi adong dohai baruon na pinatupan ni Tuhan Yesus sayang sekali kalau ada orang yang tidak merindukan firman Tuhan berarti dia tidak merindukan bagaimana persauranna dohot Tuhanna, dohot debata. Jadilah malodot tok kita, tapi bukan hanya untuk kualitas akal pikiran, alai tu haporsiao do sasitong na unokna. Taparohoma ahado bocirna suku-sukuna di bagasan turpukon.
Si Nikodemus do namanukun Tuhan Yesus. Dia adalah seorang Farisi. Halak Parisi do ibana, pembesar. Si tua ni Yahudi. Molo guru, ikon adong do bohal na mangajari. Padita pe ikon adong do bohal na laho marjamita. Si tua pe ikon adong do bohal na laho marjamita. Isarana di tiki adong partangyangan di parsautaon do takamarga. Molo sodong bohal na, olo do dang binoto sa di hari hiramago puso, dang binoto di didu naing onduaing, dang binoto. Songoninang pangaredion na asing. Artinya, Nikodemus sedang mempertanyakan tentang kelahiran baru. Dakeado peda pok rohana, do kelahiran baru. Apa itu pertobatan? Apa itu yang mau dimaksud oleh Tuhan Yesus? Gabe Roma ibana borngin ninna manopot Tuhan Yesus didok guru nami. Huboto kami do ho guru na roset debata. Aidang tarpatupa agia ise tadda songo nabi nahenmi. Iya so debata dongan naninna. Ama alus ni Yesus mangalusi ibana di dogma tutusi tutudo na hudokot tuho. Iya so tubu jol masien gijang dang tarbages samarnida harajao ni debata. Suku-sukun ni si Nikodemus songo dia ma tarbae tubuh musehalak iya nong matua ninna. Bagaimana mungkin seseorang akan masuk kembali ke rahim ibunya? Itu sesuatu yang mustahil. Bagaimana ini? HP nalaho patorako taringo itu kelahiran baru doon. Molo dihita mungkin mamereng aka doktrin manang dokmani HKBP dohot aka gereja na asing yang lebih cenderung untuk menekankan kelahiran baru bukan kita biasanya. Lebih cenderung gereja yang tetangga kita. Kita agak-agak berbeda cara untuk menyampaikannya, mungkin mereka lebih antusias untuk menjelaskan itu, tapi yang pasti bagaimana kelahiran baru ini, dia percaya menerima kasih Kristus, los bui mai mabain hamubaon tu dirina, Oma goarna pertobatan manang lahir baru. Setiap hari kita membutuhkan ini, amanginang. Kita membutuhkan ini. Molodang baru terus rohata, manang na mundur kita harus perlu belajar dari filosofi katak. Katak itu terus maju ke depan. Artinya bukan hanya sebatas maju ke depan di tobomi sudedao, tapi dia mau maju ke depan mengutamakan kualitas hidup atau imannya. Dang sarupa au natuari do nuaing. Dang sarupa au nuaing do namar sugut. Jadi ada sesuatu kualitas yang betul-betul ditumbuhkan supaya seseorang itu sadar bahwa fokus hidupnya bukan dirinya, tapi Kristus hidup di dalamnya. Ima alus ni Tuhan Yesus. Dia lusi mai, diuduti mai, marhite na di ayat 10 tolu. Boy do gabe adong sada sukun-sukun di ayat 10 tolu nang tajahanakin. Dang adong nama naik tu banua gijang, iya so nang tuatisian banua gijang ninna di ayat 10 tolu. HP taboto do di pada nerobi kan adong no nama naik tu banua gijang isi tanya manginang. Si Henok, gitu kan? Si Elia kan? Jadi manaik tu banua gijang sebenarnya dia bukan mau menegaskan bahwa tidak ada yang sampai ke sorga, tidak, bukan itu yang dimaksud. Tapi penegasannya adalah hadirion ni Kristusido, naing dohonon na ibana don na borhak sian gijang rotu portibion, bungimu se mula ke bana tu banua gijang karena ada pesan tersendiri. Molo si Henok, dung manaik tu banua gijang, adong do baritana, dang adong. Iya Tuhan Yesus, manaik ibana tu bana gijang, adong baritana muse, adong. Allah so adorang sobor hati bana, adong dotona na di pasahat ni Tuhan Yesus. Ulehodo nalaho madongani hamunin na. Siapakah itu? Tondi Porbadia. Jadi molo si Henok pitor close statement dotong. Manaik tu bana gijang, molanita ni idotong. Alai molo Tuhan Yesus betul-betul karena ada yang dipersiapkan. Jadi Kristus yang menjadi fokusnya, bukan Nikodemus yang mengajarkan, bukan juga Yohanes yang memberitakan kabar baik, tidak. Fokus utama bukan kepada pengajar manang padita daong alai hatani debata. Kristus yang menjadi fokus atau inti dari setiap firman yang disampaikan. Ubani ido didok. Jadi songon naong pinatiboni si Musa uloki di halongonan.
Yesus selalu memakai apa yang paling dekat dengan bangsa Israel atau orang Yahudi. Aha mana jonok, di paingok mana sida, di ngotamudo di tiki di halongonan, padang gurun apa yang terjadi? Waktu di padang gurun, di patibo si Musa do, ulok to baga, manang isi na di pargut, dohot mamering dopak, ulok to bagai, malua do ibana, dia akan sembuh, dia disembuhkan. Jadi fokus utama kita adalah analogi ini tertuju kepada Kristus atau salib Kristus yang ditinggikan. Inilah kemenangan yang dibawa Kristus walaupun dia sempat direndahkan. Jadi memang fokus utama ni parnguluata dang dirita nang petibo pakilala ata mungkin di habuyota, tapi tujuan utama adalah Kristus yang memberikan haboyoni sude lastu Kristus mamuseta pasahat. Songonido na masa molo dipilih isarana kepanitiaan. Gitu kan? Dang sude halak boy dipilih gabe bendahara. Sitio puro dang boy sudeon. Molo dipilih ton berarti sudah teruji kualitasnya. Manang ise di punguata na gabe bendahara pasti komana punguani lau mamilit ibana. Molo di parmargao dang ola nitap ni ala na boru ibana sa boy susuru-suruon gabe dibayan ibana bendahara. Bukan hanya itu, tapi karena ada satu jaminan haposan do ibana. Tapi ingat, mula mamusi tu hadirion na dipinilit bahwa yang memilih dia Kristus, yang memberikan haboyoni Kristus juga, mula mamusi pakkobasion itu Kristus, asa boy dengan pakkobasion na. Mula do sude, gabe pilihan doi. Siapa yang percaya pasti akan selamat. Porsiama dakea ditadikon Kristus hita. Buktina di dia. Sude aka edetana kini aka parpungan kor mengacu kepada kasih Kristus. Taida mana kini deni kor Teresia. Asini roha so alani asini roha gabiaha maonin do. Tanga dong. Bukan karena kelebihan saya, jangan dong nanggua hahita. Kita ini hanya seperti debu yang dihembuskan, sudah nggak ada lagi apa-apa. Dungi masuk mamuse korni partukuan. Dililianan ni akka hamatian peau dan mabir biawalan ya asini rohani Kristus namang gonggom daging nang todikku. Isi nasohia mabir di hitawan. Tangadok kan? Ya do hita mabir, apalagi mulong ngamar sahid. Apalagi nggak difonis dokter, om masahid muinna kan, kankerin na kantong keringin na, wah tor mabir tong, dungi muse ya nakon lau borhat, ordo pe perjulu sahali lau borhat tupu isarana lau sikola manang karejo, tarok toko do perjulu, tarok tok do perjulu lo niba, dang nagawe manangyak kon lupa do si patalani, menjaga supaya kita jangan takut, unang mabir, guda kiedo. Molodang asini rohani Kristus dugi masuk mamuse ediniwi sadanakin betul-betul kasih Kristus lagi kembali beserta dengan week 12. Jadi kalau bukan karena kasih Kristus songonani dok ni di Yohanes 3 ayat 10 on najujutan on dipakai ragam bahasa te adong do na bompoton sa bahasa Nias Simalungun dugi bahasa Toba di bae masudi ragam bahasa maun tikinatal maun. Ya kan, apalagi on neng majono kinatal, pitur dihapal bimon, Yohanes 3 ayat 10 ay songonodo, holong ni rohani, debata di portibion, pola do anak na nasasadai di lehon asa unang mago, ganup na porsia di bana, asa hanguluan na sa liling na di ibana ninna, asa parjabar hita manginang, manang ise nang tardidi, jala porsia, daputan hanguluan. Porsia di son bukan hanya sebatas kata-kata, tapi percayalah Kristus itu menyertaimu dimanapun engkau berada. Dakku bawa tu aha persoalatan waengon pergumulata, tapi Tuhan tahu dan Tuhan akan menuntunmu apa yang harus engkau lakukan dan engkau akan dituntun ke jalan yang benar. Dan tadi konon nai jalan memang sasitong da disuruh debatape anak nai itu portibion dang nalau si mani boy do tabayakon ni sarana aka amanginang nadong ya nakota di sarana mo malo didokon
ikon di pusa inna kan baru pakilalata bator malingling dua hati-hati dengi di si seorang isarana sada dana pitur di dokom mamar sahid baru pakilalanda manang petarok tok tak pasti sepertinya hidup ini nggak berarti lagi di saat itu unang maju tua kaya nakot tate holan tua mata manang tuinat tadi dok marsahid holan tu rumah sakit ngaganggu pikiran on debata marsuru anakna dungi diulahon Kristusido ulaonna uduki bana ima sitiruota saliling di portibio kita mangihutton parsuruonna unang munggil rohata asa dapotan haluau kita nang hangoluan di bagasan hati urun mahita salukut na mangolu lasboy mata boto o oddo naing si ulahonoko mau liate Tuhan di balga ni holong modoho uasom di holong naido songon turpu ta molo manghutton par minggota di hari minggui jamita dang apalah honanian tu lingkungan hidup alai didok di son habal gaun ni Jehovah di bagasan sudena tinopana kebesaran Allah dalam seluruh ciptaanna jadi boy do kondison ay songonod do holong ni rohani di bata di portibion lapatan dadang holat tu jol mate do tu papahanan susuanan do tu akan tinopana asing kebesarannya cuma manusia diberikan tanggung jawab na aha pinomat tajaga maakah humaliang ta asa unang gabe sisogo hita dia kasusuanan do lan na asing ubudok na dari minggui amang inang molo na jolo molo aci butuha pitoraha do dilului ni kuro kan do sonari pasti berbeda molo dari minggui tor hatok do dilulu di dialusi molo marasai butuha na jolo dilului teh amang inang bulung ni jambu yang gonwae tor tu apotek do manang pitor laho tu klinik manang puskesmas mabuat surat mak lama buat obat do lan na asing baru molo insan lamimisan dimbanate iya nuaing pitor lao tu rumah sakit sotung dia sotung nomor saya on tengah asing-asing pikiran nah tapi memang karena alam itu sudah mulai rusak dan kita pun sulit untuk mencarinya bahkan udah kodo muse najolo dangadong odol aduh dimain oma jadi dung say mau jamitaho ni pitoradong mamakuling di bilu parhobasan dang ulani nang padita inna ditiki dang adong sampo inna adong dogor ni bulung nai jadi ido dipake laho mabahin sampo tu manang jambulata jadi dang adong sampo na jolo tapi itu kenapa hilang siapa yang buat itu karena memang kita tidak menjaga alam ini dengan baik dan tidak melestarikannya. Jadi tiki di Malaysia makobasi ubuk kado jendela lapas langsung tuh aspal mamereng dalan pas di jalan besar. Tiki Roma oma. Panopo tahu asa ubereng jobohado tempat tinggal na rohana. Hubuk kama jendela. Borngin alat mangaluli rongi di sini maulan rongi do lano na maulan alannya yes jadi ala hubuka jendela adong ma pidong makuling roma oma didungoi mahawatop tarira jam 5 mai dungu joho mono songono di huta dung na mati dah torinna pitorinna matuau kan HP hudokon molo na huboto dah molo di hitan waingon adong songoni dang mangulu be ngamate be ngabe tambul be nikku asing do ni homa muse jadi dua artinya mereka itu betul-betul walaupun di tengah kota hutan lindung itu dijaga di hita mangaluli hutan lindung horas majalah gabe ima alusna sangat-sangat susah karena apa jangankan di tengah kota, untuk menghitung pohon terkadang kita gampang sekali menghitung karena kepadatan penduduk dan lain-lain dan mungkin bagaimana kita yang betul-betul tanggap akan lingkungan hidup. Jadi ima habal gaun ni debata dihita
ikon boido taargahon jala hitama nasinuru ni debata gabe mitra ni debata lau majagahon saluhutna benar-benar besar, tapi kita juga harus betul-betul memuji dan melakukan apa yang kita puji itu. Amin martangi yang mahita. Maulihate rohanami di hoale di bata pardinggan basa, rap hami mamuji ho di partangyangan nami, dohot tumangihon hatam nabadiai, ajari hami Tuhan asa huatu si hami lomoni roham, hupuji hami holongmu, jala pasadaho rohanang pikiran nami, laho majagahon habal gaonmu diaka natinopam. Ale Tuhan di bagasan bornginon huingotami sahalak ruas ni huriam inang nyonya hasibuan borumani huruk wek pitu nai marisa na kecelakaan nat tuhari Tuhan nuaing dirawat di jabu pos rohanami Tuhan dia kaperubatanna di leoko hama malum di leoko pos ni rohatu inanami dohot keluarga nama jaga nang tusude ruas ni huriape na di bagasan parsahiton pargogoi nasida Tuhan pati rohanang pikiranna asa pos rohana tuho oma Tuhan tangi yang dot ele nami marhite anakmu Kristus Yesus amin. Marede hita huta pasah ma pilihan Tuhan debata sairamu tima daging Tuhan tundi nabi hidup panghidupan nabi say pahing pasbi hami ursudi. Yesus hotutu Raja Naburju Say panuatun di nabi siar perdosa nabi pasu-pasubi hami ursudi. Say berbadingai, say tutur rajai, alikuni berbadia, rohanabi asaria, mengulai hati, humbar turohai. Taideon ayat sada. Tuhan di bata sairamu tima daging Tuhan tundi nabi hidup panghidupan nabi say pahing pasbi hami ursudi. Rap mahita martangi yang ditangiang alia manami na di banua gijang say pinarbadia makuarmu say Roma harajamu
Seso molomoni roham di bano tongon songon na di banua gijang. Lema Tuhami selirin nanguluan siapa hari. Si sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dengan namar dosa Tuhami. Una kami togi hon. Dua mamisian pangago. Ayo hodo na puna harajaon. Dohot hagogon. Rodia sangapon saliling-liling na. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dot holong ni rohani de bata ama. Dot parsauran ni tod di porbadiay madungani hamu. Amin. Satu, dua, ya. Selamat malam, Tuhan Yesus memberkati.